Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ылтӑн тата кӗмӗл чӑваш спортсменӗсем Раҫҫей чемпионатӗнче республика пухмачне пуянлатрӗҫ. Шыв башнине юсаҫҫӗ, урамсене ҫутӑ вырнаҫтараҫҫӗ, камерӑсем ҫакаҫҫӗ. Тӑвайсем халӑх пуҫарӑвӗпе яла хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Юбилей тӗлне яппунла кӗнеке Ева Лисина 80 ҫул тултарчӗ. Ҫӑмӑл атлетикӑн Раҫҫейри ҫӗрмӗш чемпионачӗ малалла пырать, хыҫра икӗ кун. Алӑра вара чӑтӑмсӑр кӗтнӗ медальсем. Пирӗн ентешсем те ҫӗнтерӳпе палӑрчӗҫ. 800 метр чупса Вера Васильева иккӗмӗш, Анжелика Сидорова вара шӑчӑпа сиксе пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Ҫак кунсенче Олимпийский стадионта ирттернӗ халӑх ӑмӑрту саманчӗсене чылайччен асра тытӗ. Хӗвел ҫунтарнине пӑхмасӑр ҫамрӑксем те, ваттисем те пухӑннӑ кунта. Теприсем вара ҫемйипех, ачи-пӑчипех, юлташӗсемпе, ӗҫтешӗсемпе килнӗ. Чун ҫурӑлса тухать, ей-богу. Переживать тӑватӑн, конечно. Халь паян кунта ҫӳлӗсне сикессипе пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗ ҫӳлӗсне сикет. Да. Ҫавшӑн, ну, мӗн тӑватӑр ӗнтӗ, переживать тӑватӑп. Ентешсене ҫеҫ мар, ыттисене те тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хавхалантарчӗ ырӑ та тараватлӑ чӑваш халӑхӗ. Ҫакӑ республикӑра пурӑнакансем сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн ҫуннине ҫеҫ мар, хастаррине те, тараватлӑ та ырӑ иккенне те тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Хӑйсем ҫак чемпионата курма пултарнишӗн, ӑмӑртӑва шӑпах чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ирттернишӗн чунтан савӑннине пӗлтерчӗҫ. Маҫтӑрлӑха туптама ҫакӑн пек соревнованисем кӑна пулӑшаҫҫӗ. Мӗн чухлӗ ҫавӑн пек мероприятисем ирттеретпӗр, ҫавӑн чухлӗ спортсменсен йышӗ хутшӑнать. Ҫавӑнпа та массово тетпӗр. Массовость ҫавӑнтан пуҫланать. Кӑтартмалла, ҫынсене курмалла. Хыҫҫӑн хамӑрӑн чупмалла, сикмелле, тӗртмелле тата ытти те. Аса илтеретпӗр, ҫӑмӑл атлетикӑн Раҫҫейри ҫӗрмӗш чемпионачӗ Шупашкарти Олимпийский стадионта утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче вӗҫленет. Тӑватӑ кунта ҫӗршыври 72 регионти чи маттур та вӑйлӑ спортсменсем медальсен 40 пуххине ҫӗнсе илессишӗн тупӑшӗҫ. Иккӗмӗш кун тӗрлӗ ӑмӑртӑва пӗтӗмлетрӗҫ. Хӗрарӑмсем 800 метр чупнине стадион уйрӑмах пысӑк шанӑҫпа сӑнарӗ. Унта пирӗн ентеш Вера Васильева хутшӑнать-ҫке. Пӗрремӗш ҫаврӑма вӑл тӑваттӑмӗш пычӗ пулсан, вӗҫӗнче икӗ ҫынна хӑварса кӗмӗл медаль ҫӗнсе илчӗ. Халӑха Европа чемпионӗ, икӗ хут тӗнче вице-чемпионӗ, Мускавпа Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекен Анжелика Сидорова шӑчӑпа сиксе чи лайӑх кӑтартупа савӑнтарчӗ. Вӑл пӗрремӗш пулчӗ ҫеҫ мар, тӑватӑ метр та 86 сантиметр ҫӳллӗшне сиксе хӑйӗн рекордне ҫӗнетрӗ. Паянхи куна тӗнчере унран ҫӳллӗрех пӗр ҫын ҫеҫ сикнӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков. Вӑрмансене упрасси федераци проекчӗпе республикӑна пушарсенчен сыхланмалли техника килчӗ. Вӑрман хуралҫисем ӑна паян пахалама ӗлкӗрчӗҫ те ӗнтӗ. Ҫӗнӗ автомашинӑсем хӑйсен хуҫисене тупрӗҫ. Малашне вӗсем вӑрман сыхлавӗнче пысӑк пулӑшу кӳрӗҫ. Ҫӗнӗ техника вӑрман хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансене кирлӗ вырӑна васкавлӑ ҫитме май парӗ. Пушар тухас хӑрушлӑх пур тапхӑрта вӑрмансене тӗрӗслеме те кӑшт ҫӑмӑлланӗ. Автомашинӑсене вӑрман сыхлавӗнче кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Мотопомпа, ҫулӑма сӳнтермелли тата хӳтӗленмелли хатӗрсем, бензинпа ӗҫлекен пӑчкӑ. Автомашинӑсене вӑрмансене упрасси федераци тата экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн туяннӑ. 2019-мӗш, 2024-мӗш ҫулсенче регион проектне пурнӑҫа кӗртме федераци хыснинчен 317 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал халь ҫӗнӗ машинсем панипе пире ӗҫлеме питӗ аван. Вӑл машинсемпе пире ҫав колхоз ҫӗрӗсене пӑрахӑҫланӑ ҫӗрсенче сӳнтерме, вӑрманта малтанах ҫунма пуҫланӑ чухне сӳнтерме питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Пысӑкрах машинсемпе пур ҫӗре те кӗрсе ҫӳрейместӗн, кӑсемпе пур ҫӗре те кӗрсе ҫӳреме пулать. Оборудовани те питӗ чаплӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев. Кӑҫал Чӑваш Енре халӑх пуҫарӑвӗпе 270 миллион ытла тенкӗлӗх 600 ытла проект пурнӑҫланмалла. Коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗпе ҫеҫ 302 ӗҫ тумалла. Канмалли вырӑн тата ача-пӑча лапамӗ хута яма вӑтӑршар ытла ялта йышӑннӑ. Такӑр ҫул кирлине те палӑртать халӑх. Шкул, ача сачӗ, культура ҫурчӗ юсасси пирки те манмаҫҫӗ ялсенче. Ҫак ӗҫсене ирттерме аукцион ирттерсен перекетленнӗ укҫа тата хушма проектсем пурнӑҫлама май парать. Ҫак кунсенче иртнӗ министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче шӑпах кун пирки пӗлтерчӗ. пӗлтерчӗҫ. 19 миллион тенкӗ перекет укҫипе Вӑрнар, Йӗпреҫ, Канаш, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Шӑмӑршӑ районӗсенче кӳлӗсене тасатма тата юханшывсене пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Тӑвай районӗнче халӑх пуҫарӑвӗпе кӑҫал 29 проект пурнӑҫланмалла. Ҫак ӗҫсем валли тӗрлӗ хыснара 20 миллион та 500 пин тенкӗ хурса хӑварнӑ. Кашни ял поселенинче эпир площадкӑсем тӑватпӑр, контейнерсем лартма. Ку ӗҫсене пуҫланӑ август уйӑхӗнче пӗтермелле пирӗн. Унсӑр пуҫсӑр социаллӑ объектсенчен паллисем ӗнтӗ вӑл ача-пӑча сачӗсем. Тӑвайӗнчи иккӗмӗш номерлӗ ача-пӑча садӗнче халь паянхи кун ремонт ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Садике ҫӗнӗрен тунӑ пекех ремонт ӗҫӗсем туса хураҫҫӗ. Шкулсенче те ӗҫсем пыраҫҫӗ. Паянхи куна Шимкус шкулӗнче ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Ҫак шкулта пӗтӗм кантӑксене эпир ҫӗнӗрен улӑштартӑмӑр. Культура ҫуртне юсаҫҫӗ, шыв башнине ҫӗнетеҫҫӗ, ҫул сараҫҫӗ. Кашни ял халӑхӗ хӑйне ытларах мӗн кирлине суйласа илет. Ку программӑпа пур ял поселенийӗ те лайӑх ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Анчах каласа хӑварас килет ман, Тӑвай ял поселенийӗ, Тӑрмӑш, Ҫӗнӗ Пуянкасси ял поселенине, Нӑрваш ял поселенине ӗҫсем лайӑх пыраҫҫӗ. Алдиаров ял поселенине, Алдиаров ял поселенинче пӗлтӗрхи ҫул эпир ҫак программӑпа 6 миллион та 700 пин тӑракан ҫӗнӗ клуб туса лартрӑмӑр. Енӗш Нӑрваш ял тӑрӑхӗ ҫак программӑпа ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пырать. Вӗсем пӗлтӗр ялти садике юсанӑ. Аукцион ирттерсен укҫа перекетленни тата тепӗр проект хатӗрлесе ача сачӗн ҫивиттине йӗркене кӗртме май панӑ. Кӑҫал халӑх ыйтнипе тата икӗ ӗҫ пурнӑҫланӑ кунта. Таврана каҫхи чаршав карса илсен урамра ҫӳреме чӑрмавлӑ ан пултӑр тесе тӑрӑшнӑ тӑрӑхра. Энергие перекетлӗ усӑ курса ҫутатакан хунарсем лартсан халь Енӗш Нӑрвашра ҫӗрле те хӑрушӑ мар. Хальхи йышши светодиодлӑ хунарсем лартрӑмӑр. Пурӗ пӗрле вӗсем 50 штук. Вӗсене урам кӗтессисене вырнаҫтартӑмӑр. Пӗр хунар, 64 ватлӑ, заменять тӑвать 5 хунар малтанхине. А ҫуттипе кашни лампочки ҫамки ҫутать. Ҫак ырлӑха ял ҫынни хапӑлласах йышӑнать. Вӗсем Енӗш Нӑрваш районти чи ҫутӑ ял пулнине калаҫҫӗ. Каҫхине эп халь юлашки вӑхӑтра пӑхнӑ тӑрӑх саккӑр ҫурҫӗрсенелле ҫуталса каять вӑл. И ҫурҫӗрте пӗрреснелле, иккӗснелле ҫуна сӳнтереҫҫӗ. Унта специальный мӗне этот, мӗнле калапа, датчик времени лартса хӑварнӑ. Кӗркунне вот тӗттӗмсем пуҫланӑ-ҫке, шӑмӑрсем мӗнсем вӑхӑтӗнче ҫав малтан пулман-ҫке. Пыльчӑксенче бигеллӗ пулнӑ ҫав япала. Халь вот ҫутӑсем тунӑ, лах темелле. Проекта пурнӑҫлама 200 пин тенкӗ майлӑ кайнӑ. Тата тепӗр пӗлтерӗшлӗ ӗҫ – ялта сӑнав камерисем вырнаҫтарни. Ку та халӑх ыйтнипе. Ӑна пурнӑҫа кӗртме тӗрлӗ хыснара тата 260 пин тенкӗ хурса хӑварнӑ. Безопасный муниципалитет проектпа камерӑсем лартрӑмӑр. Ял тӑрӑхӗнче вӗсем 10 штук. Камера мӗн тума кирлӗ вӑл хальхи вӑхӑтра? Правонарушенисене, преступленисене предотвратить тума. Вӑл кирлӗ тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Камерӑсене вырнаҫтарӑмӑр аслӑ урамсенче, перекрестоксенче. Кӑшта машин нумай ҫӳрет, кӑшта ҫын нумай ҫӳрет, ҫав вырӑнсене вырнаҫтартӑмӑр. Ял ҫыннисемпе усламҫӑсен укҫи, республикӑпа федераци хыснисенчи нухрат. Ҫак виҫӗ енлӗ кӗмӗле пӗрлештерсе пурнӑҫланать те халӑх пуҫарӑвӗ ҫинчен калакан программа. Енӗш Нӑрвашсем икӗ проектшӑн палӑртнӑ хакӑн 20 процентне тӳленӗ. Сӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтарма тата хунарсем лартма вырӑнти усламҫӑсемпе ял ҫыннисем 60 пин тенкӗ пуҫтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Лизюков. Шупашкарти трактор тӑвакансен керменӗнче хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков халӑхпа тӗл пулчӗ. Ҫакӑ уҫӑ хула проектпа пурнӑҫланса пырать. Ыйту-хурав мелпе иртекен тӗлпулу 3 сехете яхӑн калаҫнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ вӗҫленчӗ. Пухӑннисем хула аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Хула ертӳлӗхӗ халӑхпа час-час тӗл пулать. Апла пулин те ҫынсен ыйту нумай. Микрофон алран алла ҫеҫ куҫса пычӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи тунӑ ӗҫсем пирки каласа кӑтартсан, юбилейлӑ ҫул 10 ача сачӗпе 2 ҫӗнӗ шкул уҫӑлнине пӗлтерсен ыйтусем пуҫланчӗҫ. 40-е яхӑн ҫын ыйтӑвӗпе сӗнӗвне итлеме тӳр килчӗ пуҫлӑхсен. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем вӗренӳ ҫурчӗсемпе ыйту ҫӗклерӗҫ. Вӗсене юлашки ҫулсенче шкул ҫивиттийӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетни, территори тавра картасем тытни хӑрушсӑрлӑх енчен витӗмлӗ пулни савӑнтарать. Ку тӑрӑхра нумай пулмасть уҫӑлнӑ икӗ бассейнра эрнесерен пин ытла ҫын ишме пултарнӑшӑн хула ертӳлӗхне тав сӑмахӗ калаҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗ шкул-садик уҫӑлни аван. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене машинӑпа вӗренме илсе килеҫҫӗ. Ҫакӑ чӑрмав. Пӑтӑрмав кӑларса тӑратать те иккен. Ҫуран ҫӳрекенсен транспортпа пӗр ҫулпа каймалла. Ленинла Комсомол урамӗнчи иккӗмӗш пуҫламӑш пӗлӳ паракан шкул патне пыма тротуар пулсан аваннине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Алексей Олегович ку ыйтӑва кӑҫал татса пама май ҫуккине, ҫитес ҫулхи хыснана палӑртнӑ чухне ҫакна куҫран вӗҫертменнине каларӗ. Пир тӗртекенсен микрорайонӗ юлашки ҫулсенче илемленсе пырать. Кунта 17 урам, 5 тӑкӑрлӑк кӗрет. Ку тӑрӑхра халӑх пуҫарӑвӗпе кану, спорт лапамӗсем тӑваҫҫӗ. Кӑҫал тата тепӗр программӑна хутшӑнса кӗркунне 38 йывӑҫпа 150 тӗм лартма палӑртаҫҫӗ. Ку тӑрӑхра ача-пӑча скверӗнче ҫын татӑлмасть. Ватти-вӗтти кашни кун унта вӑхӑта ирттерет. Анчах пӗр чӑрмав пур. Ҫынсем уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнта асфальт юхӑнса кайнӑ. Ӑна ҫӗнетме ыйтать те ку тӑрӑхра пурӑнакан халӑх. Хула ертӳлӗхӗ ячӗпе ҫыру ҫырса килнӗ вӗсем. Алексей Ладыков ку ыйтупа ҫитес ҫул ӗҫлессине палӑртрӗ. Хулара пурӑнакансене кадет тата ОВОС умӗнчи скверсем килӗшеҫҫӗ. Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнчи фонтан та тыткӑнлать ҫынсене. Ҫак илемлӗ вырӑнсем тата та пуласси интереслентерет вӗсене. Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ 17 проект хатӗрленӗ. Вӗсене кӗҫех уҫӑ хула порталта сӳтсе явма пулӗ. Чи нумай сас пухнӑ ӗҫсене маларах тума пуҫлӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ 170 миллион тенкӗлӗх 3 проект вӗҫленмелле. Халӑха ҫурт картишӗсене юсама вӑхӑт ҫитни канлаштарать. Пуҫлӑхсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хулипе 41 вырӑнта 25 миллион тенкӗлӗх юсав пырать. Калинин районӗпе вара кӑҫал 19 нумай хутлӑ ҫурт картишӗ илемленет. Унта валли хыснара 8 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пӗтӗмпе вара хулара 500 картишре юсав тумалла. Алексей Ладыковран утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Муркаш районӗнче пулнӑ аварире унӑн ывӑлӗ пулман тесе те ыйтрӗҫ. Пуҫлӑх вӗсен килӗнче Ауди машина ҫук терӗ. Ывӑлӗ унта пулнӑ, вӑл айӑплӑ пулсан Алексей Олегович питӗ пӑшӑрханать. Телее никам та вилмен, аманнисене хӑвӑртрах сывалма сунать. Алексей Ладыков тӗлпулура хускатнӑ ыйтусемпе халех ӗҫлеме пуҫланине палӑртрӗ. Микрофонпа каланӑсӑр пуҫне тӗлпулура пуҫлӑх ячӗпе аллӑ ҫыру алӑран тыттарчӗҫ. Тепӗр уҫӑ калаҫу вара ҫулталӑк вӗҫӗнче иртмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Раевская, Борис Андреев. Украинӑри хирӗҫтӑрӑва пула ним айӑпсӑр ҫынсем, мирлӗ халӑх вӑл шутра ачасем шар кураҫҫӗ. Донецк Республикинчи Горловка хулинче пурӑнакан Донецк тата Луганск тӑрӑхӗсенчи хирӗҫтӑрура аманнӑ икӗ ачана Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрӗ йышӑннӑ. Кунта вӗсен кӗлеткине ҫеҫ мар, чун суранӗсене те сиплеме тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрӗн пуҫлӑхӗ Елена Шафейкина пӗлтернӗ тӑрӑх ачасем сиплев учрежденийӗсенче ҫурла уйӑхӗн 9-мӗшӗччен пулӗҫ. Унччен вара вӗсемпе психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Ачасем тренажер залӗнче, бассейнра сывлӑхӗсене ҫирӗплетеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне музыкӑпа пултарулӑх кружокӗсенче пӗлӳ илеҫҫӗ. Вӗсен тӑванӗсем те ахаль лармаҫҫӗ. Вӗсене право пӗлӗвне паракансем тата ашшӗ-амӑшӗсен шкулӗ кӗтеҫҫӗ. Ача-пӑча психики питӗ черчен. Эпир кунта вӗсемпе тӗрлӗ енлӗн ӗҫлетпӗр. Ку залта ачасем спортпа туслашма килеҫҫӗ, сывлӑхӗсене ҫирӗплетме килеҫҫӗ. Хӑш-пӗр ачасем операци хыҫҫӑн лекеҫҫӗ. Вӗсем мышцисене, суставӗсене ҫирӗплетеҫҫӗ. Пирӗн центрта автокласс тата автохула пур. Ҫанталӑк лайӑх чухне эпир автохулара ачасемпе заниматься тӑватпӑр. Ҫанталӑк начар чухне, ҫумӑрсем ҫунӑ чухне автоклассра заниматься тӑватпӑр. Пирӗн центрта пӗтӗм условия создавать тунӑ. Пӗтӗмпех Елена Васильевна Шафейкина тӑрӑшать. Сӑмах май, Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрӗ республикӑри ҫеҫ мар, Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑхри ачасене йышӑнать. Донецк Республикинчи Горловка хулинче пурӑнакан ачасем вара сывлӑха ҫирӗплетмелли ҫурта пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнипе лекнӗ. Вӑлах сиплевпе ҫыхӑннӑ тӑкаксене саплаштарать. Реабилитаци центрӗнче 4 уйрӑм ӗҫлет. Вӗсенче ҫулталӑкра 1400 ытла ача сипленет. Ҫапла майпа 7-14 ҫулхи ачасем нерв тытӑмӗпе, генетикӑпа, соматикӑпа ҫыхӑннӑ чирсене стационар е амбулатори мелӗпе сиплеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Алексеева, Борис Андреев. Паян чӑваш прозаикӗ, куҫаруҫи, поэчӗ Ева Лисина 80 ҫулхи юбилейне палӑртать. Ева Лисина Патӑрьел районӗнчи Именкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ачалӑхӗ кунтах Ҫӗньялта иртнӗ. Тимирязев ячӗллӗ ял хуҫалӑх академийӗнче вӗреннӗ, Мускав университечӗн ботаника садӗнче, Сеченов ячӗллӗ медицина институчӗн лабораторийӗнче, ют ҫӗршыв литературин Раҫҫей библиотекинче ӗҫленӗ. Щепкин ячӗллӗ театр училищинче чӑваш театрӗ валли хатӗрлекен студентсене тӑван чӗлхене вӗрентнӗ. 1967 ҫулта ун пӗрремӗш калавӗ «Ялав» журналта пичетленнӗ. Тӳрех хӑй вулаканӗсене тупнӑ. 91. 2001 ҫулта «Нимӗҫ хуми ҫинче» ҫӑкӑр чӗлли калавӗ 1700 хайлав хушшинче ҫӗнтернӗ. Вӑл тӗнче классикӗсен хайлавӗсене чӑвашла куҫарнӑ, Библие чӑваш вулаканӗ патне тӑван чӗлхепе ҫитернӗ. Юбилей тӗлне вара Ева Лисинӑн «Ҫӗньял ачисем» кӗнекине Масанори Готи яппунла куҫарнӑ. Кӗнеке Иокогама хулинчи издательствӑра 1000 тиражпа тухнӑ. Юлашки кунсенче республикӑра ҫуллахи ӑшӑ ҫанталӑк вӑй илчӗ, анчах Чӑваш Енри ҫанталӑк сайт пӗлтернӗ тӑрӑх ку нумайлӑха мар. Шӑматкун республикӑри ҫурҫӗр районӗсенче ҫумӑрсем ҫума пултараҫҫӗ. Вырсарникун ҫил хӑвӑртлӑхне ӳстерӗ. Тунтикун вара ҫанталӑк сивӗтме пуҫланине пурте туйӗҫ. Ҫӗр ҫийӗ 10-15 градус таран сивӗтӗ. Анчах ҫиллӗ, пӗлӗтлӗ тата ҫумӑрлӑ пулнӑран тӑм ӳкесси патнех ҫитмӗ. Кун пек ҫанталӑк ытларах чухне авӑн уйӑхӗнче хуҫаланать. Атмосфера пусӑмӗ пӗчӗк пулӗ, туйӑмлӑ ҫынсен ҫакна шута илмелле. Кӗҫнерникунран ҫумӑрсем малалла ҫӑвӗҫ. Анчах температура 15-20 градус таран ӑшӑтӗ. Шӑмат кун 23 сехетре 2 сехетлӗхе Шупашкарти тӗп урамсене транспорта кӗртмӗҫ. Ҫакӑ техника парачӗн репетицине ирттернипе ҫыхӑннӑ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.